Биһиэхэҕэ Аччакыр нэһилиэгэр 1917-18 сыллардаахха 200-тэн тахса ыал аҕыс сүүсчэкэ киһи олорбут диэн этиэхтиир докумуоннарыгар суруллар. Ол кэмнэргэ буоллаҕына ыраахтааҕы уһулуллан хаҥа былаас олохтонон кыра дьадаҥы дьон бэйэлэрин былаастарын өйдөтүүгэ сүрдээх үгүс үлэни ыыппыттара. Онно буоллаҕына биһиги нэһилиэкпитигэр Семен Степанович Яковлев Эргистин сабыдыалынан сүрдээх күүстээх үлэ ыытыллыбыт эбит. Баайдартан бурдуктарын былдьаан ыланнар түҥэтии күүстээх үлэни ыытаннар манна айдаан буолбут эбит. 1920 сыллаахтан ол инниттэн даҕаны биһиэхэ оскуоланы туруорсаннар кыра хабырыыс оскуоланы туттара сири холбоон үлэлиир табаарысыстыба диэн эбэтэр ТУСОС диэни 1930 сыллаахха аан бастакынан Семен Степанович Яковлев көҕүлээһининэн эмиэ тэриллибит эбит. Аны гражданскай сэрии бэттигинэн тиийэн кэлэн сүрдээх элбэх биһиэхэ өлүү-сүтүү буолбута, онтон таха киһи өлбүтэ, ол иһигэр өлүгэр бэйэтин хаан уруймахтан алта сэттэ киһини сүтэрбитэ. Ити биллэн турар сүрдээх охсуулаах буолбута. 1932 сыллаахха Молотов холгостин буолбуттара. Онтон эбэ эҥэрдэр буоллаҕына Кыра Хабырыыс кэриэһигэр Яковлев холгос буолбуттара. Ааллаах Үүн таһаҕаһын таһыыта диэн сүрдээх уһун сындылҕаннаах айаннаах айан буолар. Ыраанньык диэн хадыр ааттаах наһаа учуоттаахтар эбит бычакырдар. Хас эмэ сылы быһа сылдьыбыт уонна буолан наһаа күүстээх уол дьүөт. Кур ол аты анаан эккирэтиспиттэр. Биэс аты биэрэбит диэннэр ыла сатаабыттар. Хас эмэ сылы быһа. 22 220 ат төннөн кэлбит. Оттон 2337-ттэн 17 ат буоллаҕына, суолга сэттэ ат охтубут диэн, биэс ат буоллаҕына бэйэлэрэ өлөрбүттэр диэн, биэс аты буоллаҕына сүттэ диэн. Аны биир киһи буоллаҕына түөрт аты тутан илдьэ барар эбит. Бу биһиги нэһилиэкпититтэн ити испииһэккэ ол Аллаах күҥҥэ кыттыбыт дьоннор диэҥҥэ биир уонча киһи кытта хорулла сылдьар. Курдук биһиги бу аҕаларбыт, эһэлэрбит хорсун суоллара биһиэхэҕэ биир үтүө холобур буолар. Онно оҕо-дьахтар оҕонньор хаалан туох баар отторун-мастарын, саһааннарын барытын бэйэлэрэ оҥорон үлэлээн ааспыт кэмнэрэ этилэрэ. 1942 сыллаахха Малахта диэн киһи. Ол аата буоллаҕына Кузьмин Василий Васильевич диэн Булуҥҥа, Күһүүргэ үлэлээн сылдьыбыт сүрдээх тыллаах-өстөөх, хорсун хоодуот үөрэхтээх, иҥнээх. Аны буолан Совьякимҥа байыаннай үөрэхтээх киһи Ол киһи кэлэн ол биһигини абыраабыта диэн. Эбэҕэ хоруу хаспыттар. Кыһыны быһа. Итини буоллаҕына ким Филиппов Никола Семен Афанасьевич Тыраахы эһэмэн уонна буоллаҕына Адамов Егор Николаевич Наттый хата буоланнар бурдуктарын сирин иин кытта нүөсүтэн иин киирэн барбыттар эбит сирдиэн. Инньэ гына көрдөрүүлэрэ олох үчүгэй буолан киирэн барбыт. Барашков Николай Николаевич уурааҕынан социалистическай куоталаһыы түмүгэр кыайан, автономия уон сылыгар буоллаҕына туонна аҥара туорахтаах культуранан бириэмийэлэммит диэн. Буоллаҕына бочуот дуоскатыгар киирбиттэр. Бу 1925 сыллаахха эбитэ. Илиинэн охсууга хаамай бастыҥнарга киирсибиттэр эбит биһигиттэн Михайлов Павел Константинович диэн уонна Кириллин Петр Васильевич диэн, диэн дьоннор, Афанасьев Константин, Карпов Дмитрий, Викторов Гаврил, Егорова Графена, республикаҕа бастаабыт Екатерина Филиппова диэн буоллаҕына тыһыынча биир күҥҥэ 1600 түүтэ оҥорбут. Уонна былаанын 950 бырыһыан толорбут. Онтон Гаврил Адамов диэн биһи эмиэ рекордсменнаахпыт улууска. Кини буоллаҕына булдаан охсууга биир күҥҥэ буоллаҕына икки га 87 гааны охсубут. Кыайыы буолара биллэн барбыт дьон иһин эрчимирэн, аһаан-сиэн, үөрэн-көтөн, биһи дьоммут буолан 1946 сыллаахха «Үчүгэй үөдүйээн» диэн испэктээкил туруораннар улууска бастаабыттар. Патефон ылбыттар эбит уонна сыаналаах бэлэхтэри туппуттар уонна бу 46 сыллаахха буолла 12 оҕо комсомолга киирбит. 47 сыллаахха буоллаҕына Эбэҕэ кулууп тутуллар, 51 сыллаахха Молотов уонна Яковлев холкуостар холбоһоннор Правда холкуос буолбуттара уонна 23 эрэ саастаах Филиппов Роман Афанасьевиһы холкуос председателэ оҥороллор. Кииннэрэ толоон буолар уонна били ол эбэҕэ тутулуу кулууптарын Көһөрөн аҕалаллар. Итинтэн бэйэ дьоммут туох да дьэ өссө күүрээннээх үлэҕэ киирэллэр, эһэрииттэн дьонноро эргийэн кэлэллэр уонна буоллаҕына саамай өссө улахан көрдөрүүбүт буоллан Чакырдар киэнэ бу 1956 сыллаахха Правда холкуоспут республикаҕа бастакы миэстэ буолар. Онтон үлэлээн барда. Оҕолдук ананан дьэ Төһөр сыл үлэлээтиҥ? Бу үлэликкэ тоҕус сыл үлэлээтим дириэктэринэн. Дьоннор дьаҕайдар ото кураан дьыллар ити нуотаранан Покровскай ити тойон арыынан Бүлүүнэн Кэбээйинэн оттооһун диэн баһаам буолла. Ону бары биир да холкуостаах эдэр да ыччат холкуостаах да аккаастабат ханнан анан да барыта баран биэрдэ. Дагы үлэлээммиччэ Роман Афанасьевич холкуоспут бүтүн Россия игин тиийэр күн үлэтэ-хамнаһа биллэн олорор этэ. Хас даҕаны наҕараадалар игин кэлэн тураллар. Онтон 76 сыл түмүгүнэн пиэстибэ тутамматан бүтүн Союзтааҕы знамени ыллыбыт эриттэн. Компартия гэнэ ысыыс миссэрдэр кэбиэтим. Онтубут сэттэ өттөһүггэ хатылаан ыллыбыт. Эрили сопхуос холкуос эрдэҕиттэн үлэлээбитим. 1965 сылтан сүөһү көрүүтүн мэнньиэлэ үлэлии тахсыбытым. Хаас муус устарга эбээ Куцеводскай фирмаҕа дояркалыы барбытым. Сайын сэмэһииригэр хайыытаххар этибит. Мин илиим иһинэн элбэх оҕолор дояркалаан, үлэлээн, ыарахан баҕайы үлэни ыарахпакка үүт бөҕөтүн ыан, ньирэй бөҕөтүн көрөн, бары үөрэ-көтө сылдьар этибит. Икки-үстэн кыратахха ынаҕы сиэмэлиэр этим. Бастакы ол сиэмэ киирэн бараммыт 95 бырыһыан ылбытым. Онтон кэнники 96, 97 тахха бырыһыан ылбытым, оройуоҥҥа үс төгүлүн чемпион осеменатор буолбутум. Оччотооҕу политиканан совхоз күлүүгэ кэлбиппит. Аны онтон ыла совхозка түллээт. Өттөн сылаахханна август ыйга Элии аатынан совхоз совхоз диэн буолбута. Сэттэ уон алта күһүн аҕабынаан камера буччук буолбутум. Бу чемпион лиэнтэтэ диэн ити бастакы лааҕырга сылдьаммын ол туран лааҕырга сылдьаммын күрэхтэһэн сүүрүгэр ылбытым. Үрүннээх Ефрем Николай Николаевы кытта хаста ылсата окко булка бииргэ бииргэ Питер Михаил Егоровы кытта окко элбэхтик Ыйдыбыппыт. Пенсияны бараммыт бэйэбит чааһынай хаһаайыстыбанан сүөһүлээхпит, биир сүөһү олоробут. Уонна оттон сөбүлээн дьарыгым сылгы, сылгынан дьарыктаммытым ыраах сүүрбэччэ сыл буолла. Чааһынай сылгылаахпын, ону көрө олоробут. Эрдэттэн сүбэлэһэммит, сыл таххабытыгар быгыам ыйыгар үллэстэн, ким аймахтарынан, ким табаарыстарынан хайааммыт, уруккута сопхуос специалистын үллээбит Кирилли Михаил Михайлович, Данила Көстөкүүн Бөтүрүөбүс, Сирэ Мария Уйбаановна, Марха Владимир Баһылайабыс, Ануфрий Уйбаан Баһылайабыс, уонна бу Соппуруонаптар, Николай Петрович, буолан маннык үллэрэммит аҕыс бааны хаһаайыстыбаҕа үллэрэммит тиэхиньиканан уонна паай сүөһүбүтүн үллэрэммит оҕундук бааһынайынан тарҕаспыппыт.